Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 7 a neu 36 pan 50 ciang. Farisee-te khat in nitak an nekpih dingin Jesu sam a, tua Farisee pa inn sungah lutin an a ne hi. Jesu in tua Farisee pa inn ah an a nek lam tua khua-ah mawhnei numei khat in a theih ciangin sathau namtui suanggo thawl khat tawi-in paipih a, Jesu nunglam a khe phungah dingin kap a, a khete khitui tawh a kawtsak khit ciangin a samin nul a, namin a sathau namtui tawh a zut hi. Amah a sam Farisee pa in a muh ciangin, hih pa kamsang ahih takpi leh amah a lawng kua hi a, hih nu bangci numei hi-in mawhnei khat ahih lam a thei ding hi, ci-in a lungsim sungah ngaihsun hi. Jesu in amah kiangah, Simon aw, kong gen ding khat a om hi, a cih ciangin amah in, Sia aw, hong gen in, a ci hi. Jesu in, summet khakpa tungah mi nih in sum a ba uh hi. Khat in denari 500 ba-in a dang khat in 50 a ba hi. Amaute in a leibat uh loh zo lo tuak uh ahih manin amah in a leibate a nihin maisak tuak hi. Tua bang ahih leh tua nihte lakah kua pen in sum neipa it zaw ding ahi hiam, ci-in a dong hi. Simon in, leiba a tamzaw a kimaisakpa hi-in ka um hi, ci-in a dawng hi. Jesu in, na cih bang a man hi, a ci hi. Tua ciangin amah tua nu lamah kihei a, Simon kiangah, hih nu na mu hiam? Na inn ah kong pai a, ka khe sil nading tui nong pia kei hi. Ahi zongin hih numei in ka khepekte a khitui tawh kawtsakin a samin a nul hi. Nangmah in kei nong nam kei hi. Ahi zongin hih numei in inn sung kong lut a kipan tawlnga loin ka khete a nam tawntung hi. Ka lu sathau nong nil kei hi. Ahi zongin amah in ka khe sathau namtui hong zutsak hi. Tua ahih ciangin ken kong gen in ah, ama mawhna tampite kimaisak khin ahih manin amah in itna lian a lak hi. Ahi hangin tawmno bek a kimaisakte in tawmno bek mah a itna uh a lak uh hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in tua nu kiangah, na mawhnate kimaisak zo hi, a ci hi. Ahi zongin amah tawh an a nekhawmte in, mawhnate nangawn a maisak hih mipa kua ahi hiam, ci-in khat le khat a kiho uh hi. Tua ciangin Jesu in numei kiangah, na upna in nang hong honkhia khin hi. Lungnuamtakin na pai in, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na tungah phatna um ta hen.